miks sa valisid inglise keele eksami? Sest inglise keel on väga tore keel ja ma arvan, et ma seda oskan natukene kõneleda ja kirjutada ka. Mul on seda vaja sisse ostumistel. Sest et ma arvan, et ma olen selle sõnum vähem hea üle keskuse. Sellepärast, et ma ei tea, ma oskan seda. Kas see eksam oli sinu arust raske? See eksam ei olnud väga raske, lihtsam kui eelmistel aastatel minu mõnes. Ei, see oli siuke nagu ma ootasin. Eksam oli päris täiesti teistsugune nagu me oleme harjutanud ja päris raske oli. Mõned kohad olid siukesed keerulised, aga muidu ei päris okei. Ei olnud. Mitmest osast koosnes? Alguses kirjutasime kirja ja siis kirjutasime reporti ja siis see oli pool tundi pausi ja siis tuli järgmine, tuli kuulamine 35 minutit ja siis oli veel sõid teha nagu mingi lugemisosa oli, täga raske, pidi leidma vastuseid ja siis mul küll oli nagu tavaline selline mingi nagu harjutnud, mingid sõnum pidi kuskile paneme ja siuke nagu mida ma olen harjutnud kogu aeg. Ja kas sa loodad rohkem punkti saada emakeele või inglise keele eksamilt? Ma loodan, et ma saan läbi, nagu mingi 21 punkti oleks väga tore. Inglise keele eksamil. Palju rohkem. Inglise keele eksamilt. Ma ei looda üldse eriti punkti saada. No ei oska öelda, aga ehk inglise keele eksamilt. Petsus sai käia. Ma arvan, et küll, et need, kes tahtsid, said käia, mul ei olnud vaja.